kado kawe pen members ke bangkep dolo lapen member secretary dolo lapen draftar inut lo da kado pen bang koi dopo ala member secretary pen singlo ada kado uji pot sita non la amen ke do lora tuma pen bangke bang krehini pulo nili dak pudam dat po bang krehini atuma fan piniar ni karbiang long arat fan piniar ni rat ham da khahila bang krehini nili ke chengsia men jong po labangso 6 sidul paragraph 2 subparagraph 7 ateng pen la council long aron selam nangji pu hala bangso drafting committee long amen ke nili jong det po ke chengsi ong pen sar pu lo Horen Singh Bey, Honorable MSc, Elvin Teron, OSD lo, draftar lo, lapen member secretary, lake deputy secretary, lapen legislative secretary atum do pok ACC, lapen members lo, na lang nam sinan. Dr. Mansing Rongpi, pinianita siang tongobe, kiche so mening thanai council long aron selam nangji. Lasona taxi Dhorom Singh Teron, alang li genon doctorate manelu. Alang like tek serabang pulo Dhorom Singh Teron ke haita sita piniar ni antara bang solam rat tamani pulo thana hedat ke lason nakthak si numol momin ino lata inglong aso munil alang linut non ke aprang MLA lo nono bang alang like deputy speaker manelo sita piniar ni ta ke cheso mening thanang ji council aron selam nangi piniar ta lamfisa ninge hai bangawi rat nali tu media dom da arjudam de la solam ke chini ne polo sita pini chini lo nal tumta labang solam alang tu manda arjudam nang po rara phan kupila la tu message CPG rat phan kupila mo thanji la solam alang tu manda arjudam nang po lason hak thaksi Srimuti Jayasri Daulagapu IAS retired alang li phanda arjudam nang po je nang li tu labang so committee drafting committee seng det pen kui posin nang tuming samdi lo ma komane nang tumhan nang ather doma la hailam tan arjudam nang nang tu lason hak thaksi JD Thang Lata Associate Professor Lata HOD Political Science di Fugop College. Alang li phanda arjudam nang pu. Alang li ta ino denglong aso ke. Da karbiang long ge inglong aso tum si vot joklong chot nang ji polang li ta rara phan hai nang po. Sta piniar ni labang solam teng samri. Song si Bernard rong phar. Alang li ta Political Science long Associate Professor lo di Fugop College lo. Piniar ni ta labang solam rara phan isita message pihahi. Lason nak taksi non Dhoneshwar Intia ke hai joint secretary ex joint secretary lo retired lo alang lita KCC lo alang li ke non Padmashri award ta pielo alang lifan sta piniar ni ata ke cheso tumhan votalis ben amening thanang ji pu bangge piniar ni talang lita nam theisa ning ji hai lason nak thaksi non Rup Singh Kiso ke hai talo lason nak thaksi Mindar Rongpi advocate Guwahati High Court lo alang li advocate claim lo log thega banglo piposi pini rara phan than thede lo te rara phan thanang pula solam non ke dolang dorsing rong MSc alo sot ke MSc non ge MLA lo piniar ni enta karbiang long rara phan alang le thana he je ke che sotum phan council of votalis per ing thanang ji lapen council long aron selam nang ji council long aron selam le pinlang pona pini rara phan thana he tipu ke pilo Assam government tum kroike dat governor fan lo elo governor kroike dat governor kroike pote nang tum Supreme Court do High Court long damo tipolo High Court long dam hedet ke jong si karbia khe inglong a khe fan ke claim pining ha jong si la tum han itum claim pi ing tum pulo tang de tipolo lang tum la solam dang dip joy ke no rara fan pola message tipe dat ke rat fan than pachini dat ke alang le tum ke non silam lo Dhorom Singh Teron ke hai ke lage BJP da kalilu Lason nak taksi Joyasri Dogala Futa alang lita Dogala Futa BJP da kalilo lason hak taksi Dhoneshwar Intia BJP kalilo lason hak taksi Mindar Rongpi da BJP kalilo Rup Singh Kiso da BJP kalilo latum ningje mege lake latum han malo ke kipubo malatum han ko mane pine pen nam der lo man latum han CM Tuliram han nang tum ningjeri putong pudelo mate latum han Himonto Biswa Sarma nang tum ningjeri de putong nang latum han pulo mante step pini yang tela bang solam ningje non anta kiningje je jok pilo ke tum nang eman geno votalis kang thanji ke karbiang long itu masar jaya thar keningje tenge ke cheso to phan votalis na men thani non ang kang than tu komal loge bang atum hitum hanang kang than philo gente
46,000 itum peni dak wud jog long le 46,000 mata thante nono mangke ni linang tum han media fan nang pachini mana chuning ri mangke la bang krehinia tumalona le tum rada long message isia acha taiwan alang tum kupisi rada fan lam ningje ima kupisi rada fan lam than jima kupisi rada fan isia message bi ima je ke che so fan amen ing thani meng than thema ke halang tum ta kroi krema ma kupine lang tum han ke ther do ma ke hala dak se lam klang ko nang tum hin pele lang tum long a hem nang tum humre media tum ben jong si rada fan isi message bi pul tang te englong aso tum reng nang ji pul tang te message ben la council ng aron selam ji pul tang te nang tum media hin betam la bang sola pachini damu la tum hanar juda mo ke cheng si bang ke la Elvin Teron namda Arjunang po Horen Singh be banda Arjunang po Mansing Rongpi Dorom Singh Teron Numol Umin namda Arjunang po Pinia niya tang ho pe la ton lam thesa ning ji la solam putha ke koy ke jai ka tha ke che so men gang khani galisi ke che so to masi ke chelang pu ente jai ka tha itu masar bang ke alang likela bang so drafting committee long a members tawi khala members tawi pina phana bang si kaita karbok setelah a member dollar teman pini anta rat tum people puhai da kente la bang solam tum charju nai no tum charju ai tum ma ke thek kere tum ili tum lo ke thek tum da dolo pini alangli dhoram sing tiron ta cs first class lo pusi tuliram lo hangta ningje ver lo kente sta pini ani la bang solam pol rara long thana he da kente ke che so men thanang ji da council long a law selam nang ji long le potang than nang ji trading license nang than nang ji pu people long tum ningje ha hidat kente itu mas alang tum da ningje melo kente alang tum da thek ser potang da ningje no alang tum ningje that claim that something tum pini la bang so press meet ini job logic kente sita pini ani tum ningje nang ko bang itu masar kai ta jai ka thar ke che so men gang khanjia bang si ke che so ben chela a hen ge chi bitan ju pu api so ban amen than et thap wan si pu polang le personally yang jalan ke dam chulo non sita piniar ni lahai tuma bang phanang tumar juhai lama karbiang long rarat tum ar juhai piniar ni anta piniar ni kach akhelo ke charli dam kha Guwahati ke charli Jorhat ke charli Dibrugarh ke charli ha Bangalore ke charli Shillong ke charli dam tum pini lahai lama ar juhai lama ante kese tum dar juhai lama ante piniar lang lifan ar juhai piniar ni anta la tum fan kar juhai pila jaiga thara hem si bongo sena si bitan pu eng thandet thapu sita pini alang li sikining je komalo ke che so meneng thanai pu nang than bang ante thata pini lalang tum ningje hai lumante pini arni sita ningje hai la hai la kasila solam mage rara fan linang tum media fan chuneng ri bang ke rara fan nang tum hin mesinon ar pudolo jela bang so message ke pon je fan rara tum long pang dak damut ratum da pachini na komatsi hokalam kaning je ma komatsi kaning je hai ma ke hala bang so hor siklang pu rada chatai long klang ko engke labang sola menang tum ben si ponang ko pinian dan ningji hai bang ave lasin non ke bang je labang so aram pen mangke jai ka thar sar han mangke ke koji athai velu ke koji ma sa kenang so dave alangli ke hala bang solongar pudokok posonte nilitame puji cholo sar nang li claim prede cholo nang li ningji jonda nilitame puji kente sta pinin li ki puji ja ko velang li fat athelang li labang so member long thang tar pu ave setelah arpudo teman itu punangi arpudo tum yang klaim pute komalo klaim pugen te putato labang so a member ke do teman setelah so member de to teman itu kang hon so se borlong lam thesita paning je pin yang enta ningkan proklo majok dalam thesita arjudam serbang avi malo karjudam bang do pinian ni tum tv nang tum media hin penta pini telecast ya nam hai bang interview ta nam hai bang avi ing nam hai bang avi mayokta komalo ke nambang do buthato ke nami tum sar jai kata nang li phelo ke che so men thani nang li ke som se claim rong se arjuji sta hala bang so a committee lo member do ko katuma phan mang ke pinian talam this tar judam hai bang li social organization da arjuji social organization da protest ahela tum against hala bang krenia bang puhan ke pinian da protest hai bang ave ke protest hai ke jai ga thar sa pan me phi ke kai mai claim the mi fia kai klan thai klem thai ke pinian ni lang li fan alang li ke che so men than nang ji pu ki pu bang hon si hala pilo ami phi kai go back ki pu sida pinian ni la
ke cheso men eng thana yeso drafting committee atum hane piner nita go back puhai bangawi puhai bang doma malo pini ilitum lo charlie song atum da dolo kapre organization atum da dopiglo sta pini ante lam testa ningi hai bangawi malo ningi hai bang do asi ang tong ma jok ta chipi hai bangawi kumat phalo ka phere ke te putata ha ka phere ko ma halan te tum no charjunang ko puno ni tum nona de tum pini ante siang tong cepat do hai bangawi ali ko malo nonang ke longen te putata pini vote aphai nang badat ko people of lotang te labang so drafting committee labang so lok islam le posin nonta vote aphai nang badat el karbiang longi bang akhe bunang bad bom lo athia lo islam le dat posi bang bom lo labang so lo islam de rasone pini ani karbiang longe bang ke chiatum aphai dak avedeji bihari bengali tum daga bang avedeji sta pini ani labang so lo ningkan trok islam le ke komal le ke longke komal aphai ko onge bang sinang ong lo komalo ke jum itum sigi jum leng longo sotum sta pini ani labang sola majokta ning pung bang abe ining pung kali hala to masi karcho dawa farcho sula itum thek ser pulotang de nang li jong si no doctorate pulotang thek ser